Padre Venâncio Pereira konsidera matebian eis-Padre Martinho Gusmão nu'udar inspiradór ida ba ema seluk liuhusi obra sira ne'ebé matebian hakerek ho kontestu oioin. Iha domingu ne'e realiza misa ba matebian eis-Padre Martinho Gusmão, molok halo transladasaun ba munisípiu Baucau. Liuhusi omilia, Padre Venâncio Pereira hateten, matebian eis-Padre Martinho Gusmão nu'udar ema ida ne'ebé inspiradór, tanba obra sira ne'ebé matebian hakerek iha kontestu kulturál, akadémiku, ekonómiku no polítiku. No buat rua ne'ebé mak ha'u haree ninia moris iha ita-nia sosiedade, nia sai hanesan tipu de iluminadór, ka inspiradór, husi ninia eskritu sira, husi ninia reflesaun sira, tantu asuntu kulturál, tantu asuntu akadémiku, i tantu asuntu ekonomia polítika. Oferese pontus balu ne'ebé maka atu ajuda sosiedade timorense atu reflete. Liafuan balu, hanoin balu satisfás ema barak, maibé liafuan balu, hanoin balu, de vez em quando mós provoka, no dezafia ema balu. Entaun, de vez em quando, nia mós bele lori hanesan dezafiu husi nia hanoin sira. Maibé ne'e faz parte de ita-nia moris, tenke iha ema balu dezafia ita para ita-nia fé, ita-nia nasionalizmu, ita-nia patriotizmu ne'e bele metin, bele kle'an liután iha ita-nia moris navega hamutuk hanesan povu, hanesan sosiedade. No agora ita hakarak hadau evanjellu ne'ebé mak ohin mak kreda haklaken mai ita, liuliu ha'u-nia memória freska kona-ba evanjellu ohin nian, igreja konvida ita, la'ós ida matebian nian ne'e de'it, maibé evanjellu ne'ebé maka ohin ita reflete hamutuk iha 21º domingu tempu komún nian, Jesus husu mai ita: Sé mak ha'u ba imi? Acho que lá, no iha evanjellu ida ohin ita rona iha misa matebian nian mós, Jesus revela nia an, katak nia mak dalan, nia mak lia-loos. Ita rona beibeik tiha ona, ita kontempla beibeik tiha ona. Agora ita hakarak hamutuk iha misa ida-ne'e, uluk nanain agradese ba grasa intelektualidade, ba grasa nasionalizmu, ba grasa kapasidade atu ilumina joven sira, liuhusi pensamentu filozófiku, liuhusi pensamentu nasionalizmu nian, ne'ebé mak partilla husi ninia hanorin sira, hanesan dosente, husi ninia pensamentu sira ne'ebé mak nia partilla ho ita, reflesaun filozófika sira ne'ebé mak nia hakerek, ita agradese. Matebian eis-Padre Martinho Gusmão moris iha munisípiu Baucau, iha loron 22 fulan Maiu tinan 1968, oan husi Francisco Gusmão no Amélia da Silva, matebian hakotu iis iha Hospital Nasionál Guido Valadares, iha sábadu loron 22 fulan ne'e. Adérito Ximenes, Basílio Ximenes, GMN.